Gol del Fútbol Club Barcelona, marca la dorsal número.